Pennod 12. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Abram, dos allan o'th wlad ac oddi wrth dy genedl ac o dyd y dad i'r wlad a ddangoswyf i ti. A mi ath hwnaf yn genhedlaeth fawr, ac ath fendithiaf, mawrygaf hefyd dy enw, a thiafyddi yn fendith. Bendithiaf hefyd dy fendithwyr, ath felltithwyr a felltigaf, a holl deuluoedd y ddaear a fendithir yno ti. Yna yr aeth Abram fel y lleferasau'r arglwydd wrtho, a Lot a aeth gydag ef, ac Abram oedd fab 15 mlwydd a 30, pan aeth fe allan o Haran. Ac Abram ac ymerodd Sarai ei wraig a Lot, mab ei frawd, a'i holl olyd ac asglasent hwy a'r eneidiau a enillasent yn Haran, ac a eithant allan i fyned i wlad Canan, ac a ddeithant i wlad Canan. Ac Abram adramwyodd trwy'r tir hyd le Sichem, hyd wastadedd More, a'r Cananeaid oedd yn y wlad y pryd hwnnw. A'r arglwydd a ymddangosodd i Abram ac a ddywedodd, Iddhad di yr rhoddaf y tir hwn. Yntai a adeiladodd yno allor i'r arglwydd, yr hwnna ymddangosasau iddo. Ac efe adynodd oddi yno i'r mynydd o dyd dwyrain Bethel, ac a estynodd ei babell, gan adael Bethel tua'r gorllewin, a Hai tua'r dwyrain, ac a adeiladodd yno allor i'r arglwydd, ac a alwodd ar enw yr arglwydd. Ac Abram a ymdeithiodd gan fyned ac ymdaith tua'r deau. Ac yr oedd newyn yn y tir, ac Abram a aeth i weired i'r Aifft i ymdeithio yno, am drymhau o'r newyn yn y wlad. A bu ac efe yn nesau i fyned i mewn i'r Aifft, ddywedid ohono wrth Sarai ei wraig, wele, yn awr mi a o'n mae gwraig lan yr olwg wyt ti, a phan welo'r eifftiaid dydi, hwy a ddywedant, dymai wraig ef, a hwy am lladdant ti, a thia a dawant yn fyw. Dywed atolwg, mae fy chwaer wyt ti, fel y byddo da i mi dy fwyn di, ac y byddwy fyw o'th blegyd di. A bu pan ddaeth Abram i'r Aifft, i'r eifftiaid edrych ar y wraig, mae glân odiaeth oedd hi. A thywysogion Pharo a'i gwelsant hi, ac a'i canmolasant hi wrth Pharo, a'r wraig a gymerwyd i dŷ Pharo. Ac efe a fu dda wrth Abram ei mwyn hi, ac roedd ganddo ef ddefaid a gwartheg ac a synod a gweision a morynion ac a senod a chamelod. A'r arglwydd adrawodd Pharo a'i dŷ a fflau mawrion o achos Sarai, gwraig Abram. A Pharo a alwodd Abram ac a ddywedodd, paham y gwneithost hyn i mi, paham na fynegaist i mi mae dy wraig oedd hi. Paham y dywedaist fy chwaer yw hi, fel y cymerwn hi yn wraig i mi. Ond yr awr hon, weled y wraig, cymer hi, a dos ymaith. A Pharo a roddes o'r chymyn i'w ddynion o'i blegyd ef, a hwy a'i gollyngasant ef ymaith a'i wraig, ar hyn oll oedd eiddo ef. Pennod 13. Ac Abram a aeth i fyny o'r Aifft efe a'i wraig ar hyn oll oedd eiddo, a Lot gydag ef i'r deau. Ac Abram oedd gyfoethog iawn o anifeiliaid ac o arian ac aur. Ac efe a aeth ar ei deithiau o'r deau hyd Bethel, hyd y lle y buasau ei babell ef ynddo yn y dechreuad, rhwng Bethel a Hai, i le yr allor a wneithau fe yno o'r cyntaf. Ac yno y galwodd Abram ar enw yr arglwydd. Ac i Lot hefyd yr hwnna eithau gydag Abraham yr oedd defaid a gwartheg a phebyll. A'r wlad nid oedd Abl i'w cynnal hwynt i drigo ynghyd, am fod ei cyfoeth hwynt yn helaeth, fel na allent drigo ynghyd. Cynnen hefyd oedd rhwng bugeiliaid anifeiliaid Abram a bugeiliaid anifeiliaid Lot. Y Cananeaid hefyd a'r Pheresiaid oedd yna yn trigo yn y wlad. Ac Abram a ddywedodd wrth Lot,
Na fydded cynnen atolwg rhyngo fi a thi, na rhwng fy migeiliaid i a thfugeiliaid di, oherwydd brodyr ydym ni. Onid yw yr holl dir o'th flaen di? Ymneilltua atolwg oddi wrthyf. Os ar y llaw aswy y troi di, minnau a droaf ar y ddeau, ac os ar y llaw ddeau, minnau a droaf ar yr aswy. A Lot ac yfododd ei olwg, ac a welodd holl wastadedd yr Iorddonen, mae dyfradwy ydoedd oll, cyn i'r arglwydd i fetha Sodom a Gomora, fel gardd yr arglwydd, fel tir yr Aifft, ffordd yr elich i Soar. A Lot a ddewisodd iddo holl wastadedd yr Iorddonen, a Lot a aeth tua'r dwyrain, felly yr ymneilltuasant bob un oddi wrth ei gilydd. Abram a drigodd yn hir Canan, a Lot a drigodd yn ninasoedd y gwastadedd, ac a Luestodd hyd Sodom. A dynion Sodom oedd Regionus, ac yn pechu yn erbyn yr arglwydd yn ddirfawr. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Abram, wedi ymneilltuo o Lot oddi wrtho ef, cyfod dylygaid ac edrych o'r lle rwyt ynddo, tua'r gogledd, a'r deau, a'r dwyrain, a'r gorllewin, canis yr holl dir a weli, i ti yr rhoddaf ef, ac idd had byth. Gwnaf hefyd dy had di fel llwch y ddaear, megis os dichon gwrifo llwch y ddaear, yna yr hifyr dy had dithau. Cyfod rhodia trwy'r wlad, ar ei hyd ac ar ei lled, canis i ti yr rhoddaf hi. Ac Abram a symudodd ei Luest, ac a ddaeth, ac a drigodd yng ngwastadedd Mamre, yr hwn sydd yn Hebron, ac a adeiladodd yno allor i'r arglwydd. Pennod 14. A bu ynyddiau am Raffel, brenin Sinar, Arioc, brenin Elasar, Kedor Laomer, brenin Elam, a Theidal, brenin y cenhedloedd, wneithir ohonynt ryfel a Bera, brenin Sodom, ac a Birsa, brenin Gomora, a Sinab, brenin Adma, ac a Semeber, brenin Seboim, ac a brenin Bela, hon yw Soar. Yr rhai hyn oll a ymgyfarfiant yn Nyffryn Sidim, hwnnw yw'r môr heli. 12 mlynedd y gwasanaethasant Kedor Laomer, a'r 3 flwyddyn ar 10 y gwrthryfel asant. A'r 4 flwyddyn ar 10 y daeth Kedor Laomer a'r brenhinoedd yr rhai oedd gydag ef, ac a drawsant yr Effaimiaid yn Asteroth Carnaim, a'r Swsiaid yn Ham, a'r Emiaid yn Safe Ciriathaim, a'r Horiaid yn ei mynydd Seir, hyd wastadedd Paran, yr hwn sydd wrth yr anialwch. Yna y dychwelasant ac y deithant i Enmispat, honno yw Cades, ac a drawsant holl wlad yr Amaleciaid, a'r Amoriaid hefyd, yr rhai oedd yn trigo yn Haseson Tamar. Allan hefyd yr aeth brenin Sodom, a brenin Gomora, a brenin Adma, a brenin Seboim, a brenin Bela, honno yw Soar, ac yn Nyffryn Sidim, y lluniaethasant ryfel a hwynt. A Chedor Laomer brenin Elam, a Theidal brenin y cenhedloedd, ac Amraffel brenin Seinar, ac Arioc brenin Elasar, 4 brenin yn erbyn 5, a Dyffryn Sidim oedd lawn o byllau clai, a brenhinoedd Sodom a Gomora a phoesant, ac a syrthiasant yno, a'r lleill a phoesant i'r mynydd, a hwy a gymerasant holl gyfoeth Sodom a Gomora, a'i holl luniaeth hwynt, ac a eithant y maith. Cymerasant hefyd Lot, nai fab brawd Abram, a'i gyfoeth, ac a eithant y maith, oherwydd yn Sodom yr oedd i fe yn trigo. A daeth un a ddianghasau ac a fynegodd i Abram yr Hebread, ac fe yn trigo yng ngwastadedd Mamre, yr Amoriad, brawd Escol a brawd Aner, a'r rhai hyn oedd mewn cyngrair ag Abram. A phan glybu Abram gaeth gludo ei frawd, fe a arfogodd o'i hyfforddus weision
a ynesid yn ei dŷ ef 300 ac a ymlidiodd hyd Dan. Ac fe ymrannodd yn ei herbyn hwyliw nos, fe a'i weision, ac a'i trawodd hwynt, ac a'i hymlidiodd hyd Hoba, yr hon sydd o'r tu aswy i Damascus. Ac fe a ddig drachefn yr holl gyfoeth, a'i frawd Lot hefyd a'i gyfoeth a ddig fe drachefn, a'r gwragedd hefyd, a'r bobl. A brenin Sodom a aeth allan i'w gyfarfod ef, wedi ei ddychwelyd o daro Kedorlaomer a'r brenhinoedd oedd gydag ef, i ddyffryn Safe, hwn yw dyffryn y brenin. Melchisedec hefyd, brenin Salem, a ddig allan fara a gwyn, ac fe oedd o ffeiriad i Dduw goruchaf. Ac a'i bendithiodd ef, ac a ddywedodd, bendigedig fyddo Abram gan Dduw goruchaf, meddiannydd nefoedd a deiar. A bendigedig fyddo Duw goruchaf, yr hwn aroddes dy elynion yn dy law. Ac fe aroddes iddo ddegwm o'r cwbl. A dywedodd brenin Sodom wrth Abram, dod i mi y dynion, a chymer i ti y cyfoeth. Ac Abram a ddywedodd wrth brenin Sodom, dyrchefais fy llaw at yr arglwydd Dduw goruchaf, meddiannydd nefoedd a deiar, na chymerwn o edau hyd garau esgyd, nac o'r hyn oll sydd eiddo ti, rhag dywedid ohonot, my fi a gyfoethogais Abram. Ond yn unig yr hyn a fwytaodd y llanciau, a'r han y gwir a eithant gyda mi, aner, escol a mamre, cymerant hwy ei rhan. Pennod 15. Wedi'r pethau hyn, y daeth gair yr arglwydd at Abram mewn gweledigaeth, gan ddywedid, na cofna, Abram, my fi ydyw dy darian, dy wobr mawr iawn. A dywedodd Abram, arglwydd Dduw, beth aroddi di i mi, gan fy mod yn myned yn ddi-blant a goruchwiliwr fy nhy i weli asar yma o Damascus. Abram hefyd a ddywedodd, wele ni roddais di mi had, ac wele fy ngheithwas fydd fy etifedd. Ac wele air yr arglwydd ato ef, gan ddywedid, nid hwn fydd dy etifedd. Ond i dyn a ddaw allan o'th ymysgaroedd di fydd dy etifedd. Ac fe a'i dig ef allan ac a ddywedodd, golyga yn awr y nefoedd, a rhif y ser, o gellu ei cyfrif hwynt. Dywedodd hefyd wrtho, felly y bydd dy had di. Yntai agredodd yn yr arglwydd, ac fe a'i cyfrifodd iddo yn gyfiawnder. Ac fe a ddywedodd wrtho, my fi yw yr arglwydd, yr hwnath ddygais di allan o y Caldeaid, i roddi i ti y wlad hon i'w hetifeddu. Yntai a ddywedodd, arglwydd Dduw, trwy ba beth y caf wybod yr etifeddaf hi. Ac fe a ddywedodd wrtho, cymer i mi aner 2 blwydd, a gafr 2 blwydd, a hwrdd 2 blwydd, a thyrtyr a chiw colomen. Ac fe a gymerth iddo y rhai hyn oll, ac ei holltodd hwynt ar hyd ei canol, ac aroddodd bob rhan ar gyfer ei gilydd, ond ni holltodd fe yr adar. A phan ddisgynnau yr adar ar y celaneddau, yna Abram a'i tarfau hwynt. A phan oedd yr hael ar y fachludo, y syrthiodd trwmgwsg ar Abram, ac wele ddychryn a thywyllni mawr yn syrthio arno ef. Ac fe a ddywedodd wrth Abram, gan wybod gwybydd, y bydd dy had di yn ddieithr mewn gwlad nid i weiddynt, ac a'i gwasanaethant, a hwythau a'i cystuddiant, 400 mlynedd. A'r genhedlaeth hefyd yr honna wasanaethant, a farna fi, ac wedi hynny y deiant allan a chyfoeth mawr, a thia ei at dy dadau mewn heddwch, tua gleddir mewn henaint teg. Ac yn y bedwaredd oes y dychwelant yma,
canis ni chyflawnwyd eto anwiredd yr Amoriaid. A bu pan fychludodd yr haul a hi yn dywyll, wele ffwrn yn mygu, a lamp danllyd yn tramwyo rhwng y darnau hynny. Yn y dydd hwnnw y gwnaeth yr arglwydd gyfamod ag Abram, gan ddywedyd idd had di yr rhoddais y wlad hon, o afon yr Aifft hyd yr afon fawr, afon Iwffrates. Y Ceneaid, a'r Cenesiaid, a'r Cadmoniaid, yr Hethiaid hefyd a'r Pheresiaid, a'r Reffaimiaid, yr Amoriaid hefyd a'r Cananeaid, a'r Girgasiaid, a'r Jebiwsiaid.